Subscribe khaidi Edu Tips Kokborok channel no, tai bell notification no bo click khai narwkdi, omo hai job news video jotonse swkang mana bagwi. Khulumkha, takhuk tei bukhuk song, jotono no lamsogo chini channel Edu Tips Kokborogo. Takhuk tei bukhuk song norok saimano, chwng chini channel o chini mani kok, Kokborok bai sal burung burung no norokni bagwi chakri ni khobor tai student ni nangmani educational video rok no chwng norokni bagwi twi phaio. Omo hai kheno chwng tini bo norokni bagwi koyekta chakri rokni khobor twi phaikha, jeta chwng obono private chakri bo hinwi mano, wngya khai chwng obono part time basis ni chakri bo hinwi mano. Takhuk tei bukhuk song o chakri rok kintu kunu regular basis ni chakri ya ba government ni hoite ongkhorwi phaimani chakri bo ya. Omo Tripura o koyekta chikon mikon private company ni under o ongkhorwi phaimani chakri rok se. Norok obono part time basis o bo khai mano, tai full time basis o bo norok o chakri rokno khai mano. Omo norokni upor o depend khainai norok o chakri rokno bahai khe khaina muchung. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song chwng tini chini o video o nailainai Tripura ni twi ongkhorwi phaimani koyekta private job ni notification rokno twi kok salainai norokni logi. Phaidi khe takhuk tei bukhuk song le kwrwi chwng tinini chini o video no chenglai sinai. Takhuk tei bukhuk song notification o puila no je chakri ni khobor ongkhorwi phaikha, omo wngkha distributor firm er jonno অতিসত্বর accountants, Tally বা GST এর জন্য জানা অভিজ্ঞ manager cum accountant প্রয়োজন। Mane no o jaga sajaka distributor firm kaisa Agartala ni, oboni under o o jaga chakri ni kok sajaka. Manager cum accountant post ni bagwi o chakri ongkhorwi phaikha. Aboni bagwi borok je qualification ba je experience ni kok sai rijakha, omo wngkha norokni accounts tai Tally tai GST o kintu norok kisa misa kam khai experience tongna nangnai, hwnkhe norok o job no apply khai mano. Job no bahai khe apply khainai, oboni twi borok o jaga tola details riwi rikha, borok kainwi mobile number riwi rikha o jaga. O kainwi mobile number ni bisingo jeba kaisa mobile number o norok call khaiwi o chakri ni twi kok swngwi naimano kaham khai. Wngya khaiba norok norokni biodata no borokni kaisa email address riwi rikha, o email address o phano norok rohorwi mano. Email address wngkha saptadip.saha@gmail.com. O email address o norokni biodata no ri rohorwi mano, norok jodi o chakri rokno khainani interested tongkha hwnkhe. Aboni pore je next chakri ni khobor ongkhorwi phaikha, omo wngkha Agartala sohor ni no, mane no Agartala city ni under o no kaisa protistito dukan, mane no kaisa dukan ni under o o jaga khoroksa accountant borok najaknai. Oboni bagwi bo haino hai sajaka GST tai Tally, kintu norokni knowledge tongna nangnai, hwnkhe norok o job no apply khai mano. Aboni bagwi borok sajaka norok o job ni bagwi apply khaina muchungkha hwnkhe borok kaisa contact number riwi rikha, omo wngkha 7005097190, o number o call khai norok borok logi contact khai mano, norok jodi o chakri rokno khainani interested tongkha hwnkhe. Aboni pore o jaga je next post ni twi ba je next chakri ongkhorwi phaikha, omo wngkha automatic sanitizer dispenser machine বিক্রির জন্য অতিসত্বর অভিজ্ঞ sales person পুরুষ ও telecaller মহিলা প্রয়োজন। Mane no o jaga borok sajakha automatic sanitizer dispenser machine phalna bagwi o jaga o salesman ni bagwi khoroksa chwla borok ni kok sajakha tai khoroksa mohila ba bwrwi borok ni kok sajakha, omo wngkha telecaller post ni bagwi. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song o jaga je duita chakri ongkhorwi phaikha, omo wngkha kaisa wngkha salesman ba sales person ni bagwi, omo wngkha chwlarokni bagwi, tai o jaga je telecaller post ni bagwi chakri ongkhorwi phaikha, omo wngkha sudu bwrwirokni bagwi simi. Takhuk tei bukhuk song o jaga bo norok jodi o chakri rokno khainani interested tongkha hwnkhe borokni contact number o jaga riwi rikha 9774742327, o number o call khainai mano, wngya khe ba tei kaisa number borok oro riwi rikha, a number o bo norok call khaiwi o chakri rokni bagwi kok swngwi nai mano. Wngya khe ba takhuk tei bukhuk song norok norokni biodata no borok je email address riwi rikha oro saptadip.saha@gmail.com, o email ID o phano norokni biodata rokno norok send khai ri mano. Takhuk tei bukhuk song ang norokno o jaga kaisa kok sana muchungo, norok kintu o chakri rokno khaiya swkang norok waisa chakri rokno twi kaham khe kok sai naigra di. Borok logi kaham khe norok kok salai di, kok salaima pore se norok decision khai di. Onek somoi omo hai chakri rok fraud phano wngwi mano. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song nai di je notification ongkhorwi phaikha, omo chwng norok logi share khai rikha. Haiphano job khaiya swkang ba chakri o habya swkang omo norokni responsibility kwlaio je norok waisa o company ba o organization ni twi norok kisa kaham khe details nawi nadi je borok norokno bwswk beton rinai, norokni kamrok tamo wngnai, omorok twi norok kisa kaham khe saimanwi no job o habdi ba chakri khaidi, wngya khe norok o chakri rokno khaiya phano tongmano. Aboni pore takhuk tei bukhuk song last o je post ni bagwi o jaga chakri ongkhorwi phaikha, omo wngkha চাউমিন ফ্যাক্টরিতে কাজ করার জন্য দক্ষ লোক চাই, কাশীপুর, মরিয়মনগর, আগরতলা। Oboni bagwi borok phone number riwi rikha 60332894, sorry, 4912. O number o call khai norok borokno swngwi naimano o chakri ni twi. O chakri ongkhorwi phaikha kaisa chowmein factory o kam khaina bagwi borok najaknai o jaga. O chowmein factory ni address ba o chowmein factory bo jaga hwnkhe omo wngkha Kashipur Moriam Nagar Agartala o, mane no Khoyerpur ni gana no. Hwnkhe norok jodi o jaga bo kam khaina muchung hwnkhe borok je tola o phone number riwi rimani, o phone number o norok contact khai, call khai waisa kaham khe kok salai paidi. Beton rokni kok swngwi paidi, kam rokni kok swngwi paidi, bahai khe kam khaina nangnai, bomo hai kam khaina nangnai. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song tini ni bagwi aswkno, chwng tini norokni bagwi o jaga o Tripura ni twi ongkhor phaimani koi ekta private job ni twi kok salaikha. Chwng omo hai kheno norokni bagwi sal burung burung no chakri ni khobor rok twi phaio, private job, public job, wngya khe ba government job, jesa job phano ongkhor thung, chwng daily no norokni bagwi chakri ni update twi phaio video. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song norok chini channel o kwtal wngwi tongkhai, chini channel no subscribe khaina di. Omo haino chini ma ni kok, Kokborok bai bwskango thangwi teibo chakri rokni video tei chakri rokni updates mana bagwi. Takhuk tei bukhuk song norok chini channel o kwtal wngwi tongkhai, chini channel no subscribe khaina di. Malaiano next video o omo hai teibo nangmani information ni video rokno tubui. Khulumkha jotono no, Jai Hind.